Well, we can have a weekend. Yeah, so far. Yeah. Sisela, we will further explore the subject of understanding how to love. Love language, love styles. Now the pattern attachment styles. Targets up to run down the zando, look at the desk over the Bethe nje indawo ezithile pha ngeke zonke uzigqibile masishiyeke nje zipha yabona mhlawumbi ke mandiyithethe kodwa njengoba beseyithethiwe i-issue ye-quality time wena ndizibeke nge-order mna from the perspective yakatata ngiyazibona umama bebeke ndiyakhe i-order nam ndizibeke order how Tata deals with this thing. Yabona mama, ikwi-priority le nto ye-quality time. Umama balixabisile ixesha lohlala nomntu athi umama uyamthanda. Baxabise kakhulu elo xesha. Kanti mana ndisendifunde uyixabisa into yoba noba ndiyaphi mandihambe nenkosikazi. Inkosikazi yam ingabi kude kwindawo endikuyo ndingutata ndigqibe ilali kuphela imini inkosikazi ayikho abakhona ingxaki naxa ungutata otshatileyo inkosikazi yam mabela this is the person that you love the most ungonwaba njani uchitha imini iphele iimini zipembeleke akekho lo mntu umthandayo ecakwakho. So the person that you love the most is the person that you gravitate towards. So your absence creates a void. Ngokukumeba nomuntu abothe ngokukuthanda na umothe ngomthanda. Na into ngalokho uyothi uyakuthini. Ngafuna umbona mothe unkosikazi. Tselo kwelo ngidayina umhlobo. Ya. Ibalakhetha kwami. Uzawubizwa ke ngamagama because wena soloko uhamba nantoni ayinamsebenzi ikhethwe nguwe ngiyahlala nayo unwabele uhlala nantoni isithandazi kanti bamnandi nayaphina nokunoyaphi nasemsebenzini nabayakuxelela le ndoda inesithandwa sayo abantu mabangayifundiseli into yoba ngunomntu omthandayo mabayazi uba unomntu omthembi. Spend quality time with that person. Secondly, mama, they appreciate acts of service. Whether for good reasons or for bad reasons. Kodwa mama basifundisa isandla usibona kabamna ndizenzela lula mna. Sundays vuka kusasa nenze breakfast for the family. But I want to say something as I say that so that you understand that I do breakfast because there are other things that I can't do. The best that I can do is breakfast. But I know sometimes will make sure that I was stooping or taking petrol. The motor yako ibeti full tank iko. Motor yako iseka wash ihlali clean. So kufunda ke ngokutata we breakfast. Ngoba uzayifumana breakfast ungayifumani full tank. Problem that they like izinto that they cannot get. In the process foregoing what they already enjoy. Yazi xa uhlala nomntu amplify le nto uyibonayo uba uyayenza. Zithi ndodana uyandixolisa ndizithubi ngepetroli. Thatha imoto ngenepetroli ndingene endleleni. Imoto eclean ngene endleleni. Because nankosikazi wam wenzelwe breakfast Sunday xa iphelelwe ipetroli uzazikhangelela imali yekhaya. So ngoku wena ufuna i-breakfast. So appreciate omutata senongabi i-petrol senongabi i-breakfast but ibe yinto ethile especial that is an act of service. Amplify yona because uzawuchitha ixesha ukhala ba notata what ngoba wena u-amplify le nto notata excela kuyo uzawuchitha ixesha ukhamba le nkosikazi kanti you are not amplifying what your wife does the most. Words of affirmation. Ngake ndamncoma umsisi. Ngaqoma ngizophinde ngimncome.
Lewe ngcono ngaye usiyamadolo lawo ngabe ikhona. Utata akamncoma. Yayibona isikhathi sakho sincoma. Sesakho. Yithi ngokusingena sidini ukuthi sanilo umhlengohlobo. Uthi ngivuka uyamthibela uthi into lesamhlengohlobo kazavuka umthibhawu sakhe. Uncome unkosikazi wakho to an extent yoba into onconywe ngayo thu. That's about the class chamas. That person has perfected one act. Words of affirmation. Ufunde into enye, you appreciate the little in that person. And ba umuntu ongaqhelanga unconywa, uyakonzakalisa into onconywa. Uyawuba ngathi uyaflowuta wahamba endleleni. Ukunconyiwe. Uncome abantu uzikhethele. Umjonga apha ebusweni. Uncome unalo ithuba libabe nihamba apha endlini. Ubeke isandla ngapha ubeke esinye ngapha. Umqina angakwazi ukuphuma umuntu. Ufuna niqhube ngento niqhubayo. Le nto esikuyo iphila ngokukhozela. Nje ngokukhozela. Uthi omfebhala, when you stop working for your marriage will stop working for you. You must not spare a moment and not work for the person that you love. Policy actions, receiving gifts. The gift sometimes does not necessarily have to be a big thing. The gift is something for the believed. Yeah. Ukhona abantu bazothenga igift yakamaXhosa because they afford what? amaXhosa. Yeah, ayikudisadvantage wena ungamthengiyo umaXhosa ba ungathengi igift. That is right. Ngoba uafforda ntoni? Right. What is important? Ngokwezisoso nayo. It depends uba unezisoso intoni. Okunemfuko uthuka apha emsebenzini nomyusisi uthengelwe imoto i-SUV umyeni wakhe. Indoda yamthanda unkosikazi ne? Kaloku i-SUV yayondefinition yothanda unkosikazi. Kayichazi banatata. I-extent of affectability yakhe would show uba ndiyakuthanda unkosikazi. Uyakwazi uthenga ntoni? SUV. But as a wife, sujonga kulaa nto ukuthi abanye abafazi bathengelwe ii-SUVs. Kwabo leziphetha kancane. Appreciate lo mntu utshate naye, uyamazi uhlala naye, uyayazi uba uyi-afforda njenganga uyi-afforda. Physical touch. You know the problem kodwa le nto lena, the physical touch. Because of that, the physical touch is translated in an end product. Physical touch, ayihambi nje, yahambi nje inendawo yakuyo. Ayifuna ujika nganeno. Ifika kule ndawo i-object. Ndibeka begqibeleke ngokomama bona bafuna ubamba otata ukuthi tata lo mama yintoni endibambe esithubeni. Ngoba le nto iphelele endaweni. Iyandibetha ngoku apha esithubeni. Iyandibetha apha esithubeni because ngoku asilungisa kakuhle imicimbi yethu. Yabo? Ibambile ngomama. Enye challenge, that is of interest. If you know me, I have a mother research that they should look in. Men, when they age, intimacy is driven by one hormone, testosterone, both in females and males. As they go up, testosterone levels are dropping. Hormones. Where is interest?
they tend to, as they age, their testosterone levels are going up. This is those are the benefits. Let's fully understand it between Abadababis and Abasheli. But understand the dynamics, the human anatomy. Affectionate, no, that's yeah, they touch a the affection. But generally in the black community to show affection. Generally, we are not socialized to be affectionate. Come sing about affectionate with spaces, but we find it difficult to be affectionate. Just generally. I equal a person again that the banana mama was alive. The study length, she gave a little listening and post. Hello, mama. Natural. The banana mama goes, hello, mama. Affection. Kulele kitchen, mama with domestic quarters. So I'm wired like, that way. You show affection. Yeah. So it's a difficult thing to do. When you have number 3, the level communicative. Akukondo inzima njengoba vulnerable. Ngazi vulnerability ithetha ukuthetha izinto noma circumstances ezingekwazi ukubana. Basic point. If when you were growing up you were molested and no one else knows that, you should be able to express that to the person that you are married. Whether you were molested as a man or as a woman, your wife should know that at some stage I was molested. That is communication at the highest level. That communication that puts you at a vulnerable state, it has immediate maturity to the recipient. Then as you it is no wonder who behave most of the I don't know maturity. Once you open up, even at your height of your anger, that was shared at a vulnerable moment. And I say, now you like a muscle. It is, I guess, a little strong. I think when it was getting very short. Because pull my name again, pull in the one I am. The bed years long, I you know, what's going to say into your package? Me twalo ya iso. But me twalo ya iso. Kilo. Yabona ke kwento sawuthetha ngayo, your love style, ithi learn your love style to understand how your child experiences inform what you expect from a relationship, how you receive and express love, how you respond to others in stressful interactions. I want to avoid. Uthetha ngumuntu kuyafuna baphakathi kwabantu. But once kwaqala isiba emotional, that detach immediately. You know why? Yabazi abantu abakhulele kuthiwa xa kwenzeke into xa ekhala into emiyeka akhala uzazithulela. Akakhala azithini aziyeke. You are breeding someone who's not going to be able to relate to affections. Never abone bahate go emotional detach. Because Lando was a coping mechanism in dealing with neglect. So ngoku akakwazi udilishana nee-emotions. Noba ufika inkosikazi kuyancokola kuthweni, maybe inkosikazi iqalisa ukhala ke uzawuthuthuzela umntu omkhulu. Bathi xa bethetha inkosikazi ishiya ikumbile uba ingathi uyicenga. Because naye zange wathuthuze.
So akayazi uba xa kukho ingxaki umntu ufuneka athiweni athuthuzela. Akayazi uba uya-engagwa umntu oqumbileyo ade avule ntoni. Uyawuthi hamba kakhulu, uyawuthi xa ephinde athini. Tell what for. Abazali did not know ngokuba bemyeka besithi makakhalaziyeke. They are creating a problem for this person in relating to people. In xa sele ngoku izinto zi-emotionally. Ngoku wena uthi nqaba teza oko le ndoda ndayitshata iyakuyeka ukhala umntana wam uziyekele. Kwenzakele lo. And ngoku akayazi enye indlela yena yodilishana nawe xa ulila ngaphandle kokuba uyeke uziyekele. Ngoba naye wayiyekwa zithini. I enjoy caring for others and work hard at making those I love happy. I'm not great at saying no or keeping boundaries. You? You? Shame. That's what you I always struggle. Can't believe about the mama. Sisi, I saw the police and mama did hello my tea. Because they are supposed to use what am I communicating? Hello, say that. Yeah, there is level of boundaries in life. There's so excited for ufuna umuntu ba abantu bayithanda bayathini ukamagama ongawashare isizwe sake altercation phayini yankosikazi iya umfo boyfriend akonde ngokukhule nabazalwane. So he gravitates towards male figures to a point wakwathi umfo ndihamba phaya esitratweni apha khulele khona uthi nami nomfutshane nalelesbian yalapha eriyeni. Because in his mind, because Inkosikazi was always relating to men, etc. Bokena could not understand about hello, so she relates better with males. I love you. Hey, because that's what's done. In a particular context, and that context is me. Yeah. Even the picture, I love you. You? But you can't walk from them to banana. There must be boundaries. Vasilita, Vasilitas were neglected early in their early age. Then the two men are quiz. Decided how to love website, how to love website, past trader, you get a lot of resources. We have love languages, last site, you get lots of resources. Any of those family love, don't talk things as if they are not, they are yours. Never. Abantu can get to these things and use them. It's material that is readily available for everyone. Yeah. As a secondary consumers are as a study lager, as a study others. But we have learned. Abantu abazifacilita ngabantu were neglected early. A case in point, my father left me. Yeah. The greatest challenge that I would have in life is to want to attach
because I feel that I was neglected with heritage. My mother spent 5 days at kitchen. So in my formative years, my mother was not there. So it tendencies that I would want attention. And if I go away, you can never mitigate. Yeah. You don't mitigate for what you don't know. But once you are knowledgeable about things, you know when you respond in a certain manner, but where does it come from? And if I long for close connections in relationship, but people always let me down. I spend a lot of time in my head trying to process all disappointments, and I wonder why relationships are so hard. Relationship I have a sense I was unsheet. Unezimbo azibonayo njengoba ngiqhuba nje akangixolisi lo mfana. Izimbo zakhe zezaza katata ukwenza ushuma. Ezawushishiya phezulu waqala kodwa utata amanye eduka. Kwashelo. Nalapha endlini njengoba ngihleli unkosikazi abephakathi nendoda yahamba. Because lokudilishana nento eyenzeke ebuntwaneni bakhe. You know, my mom had dementia. So when you mean Africa, Mama died at the age of 87 years. But Mama, got divorced when she was 12 years of age. Very young. Mama was a so coach. So what the African don't know what to do. Hey, we are kumbull. Get pressure as a daughter of that. See, petty say to me plastic. It told me that this thing is so embedded. Even when my mother could forget so many things, this thing is still embedded in her mind. That experience of rejection, she never got married. She had 6 children. Because there's element of I can't really trust. So what's the risk that is there? The risk is that I can feel Nkosikazi pulling out even when she's not doing so. Because my context of life in my upbringing from my young age, I felt a disconnect. Controller. I-controller eyokugqibela iza be victim. I-controller are people who have grown up in abusive families. Abayazi into bane-voice. Once bangena kwesabo space, they are not comfortable if they are not in control. Bangumama, bevuka phantsi le ndoda. Yeah. Ingane yam nawe usoft. Izinto zingangenzeki kule ndlu basinojonga kuyo. Ubethwa i-upbringing nam bangabe na-voice. Ilizwi lakhe lalinyathelelwa phantsi ngoku is the only chance anayo uba abe ne-voice. And wonke umntu uzakwenza le nto athi makayithini ayenze. Uthi wena bona nje phaa endlini inkosikazi naye understand zizivubeko ngizakele kukaThixo ngizakele the controller. I don't like being outside of my comfort zone, so I always make sure I'm the one in charge. Kumbe niyivaba ukwenzeka ntoni funa uyazi uba imikhala ixhozwa ndima nento ndingayivi imikhala uba ingxaki. But once you understand where you come from, with the how best can I deal with this?
so that noko umuntu bakhona ngamsuffocate enough. Yeah. Manage kahle nokathi kunzima. Yeah. Yazi umuntu xa esebe enomyeni strong okanye unkosikazi strong i-control. Uxa kokufaka i-item yokutya itroli. Ixo izabamkeleka kanene le. Yabona strong lo muntu ahleli ngale into luze ngale. Abheke la kube ndicela lento. Yabona ukuhleli nomntana endlini. Kanti uhleli nomkhulu umdisempowerishini. If the gym, I keep needs quiet. Honestly, I'm not even sure what my needs are. Yabona ke lo benzakele kakhulu. Akayazi ne right, ne wrong. Akayazi lesisidingo sakhe. Ufuna kuphela. Hayi baba uthini ke. Sakhe akasenayo i-ability yosicima. Let's prepare umuntu wathi. Ukwena ukuthi endlini ne-problem. Unkosikazi noma nje futhi ithatha isigqibo esincinci ayazi uba mayithini. Umyeni uthe kade abantu ngoyiswa isigqibo sakhe nto. Kanti ngani indoda kuleni? Lo muntu akayazi into ekuthiwa ukuthatha isigqibo, akazazi isidingo zakhe lo muntu. Yazi, well, these are not issues of marriage, these are issues of life. Of life, Yeah, in other words, if you don't know these things as you are growing up now, because you don't understand yourself and how the trauma of your upbringing continues to walk with you. The excess baggage. Umthwalo ongamelanga umthwele xa utheni. Isigqibile silapha imama apho siyakhona siya apha. This is the ideal. The ideal is a sexual connect. I-sexual connect ithetha ukuthi I am comfortable with myself. Okwesibini, with others around me. Okwesithathu, I am able to handle conflict, negative emotions, and both giving and what? And receiving. Lo muntu lona no ilento besathi maturity uvuthiwe. This is where we long to be in terms of love. And ndinenzela umzekelo, just xa ndifowunela unkosikazi, ndiyifowunela okokuqala, ndiyifowunela okwesibini, ndiyifowunela okwesithathu, ndiyifowunela okwesine, ndiyifowunela okwesihlanu, ndifowune okwe-8 ndiyafumana unkosikazi. Andithi xa ndifumene ublow itop ndikufowunele kayi-8 ndithi ngexesha ndingayifumani 8 times ndithi the reason umama ndingamfumani ikhona into embambile. Immediately access ifowuni yakhe, she will get back to me. Then when she gets back to me, my emotions are balanced. Andibe ndixoxa uba kude bekayi-8 andifumani wenza ntoni. Yabona ingxaki yoba lo mntana akasetyhoni lo kukutheni ezawuthi wenza ntoni. Yazi insecurity kakuthiwa umntu insecure luyi-dangerous loo nto leyo. Ngabantu bathi xa befowuna uthi sowuthetha naye ingathi umntu athetha yaphi emva kwakho. Ngoku wena funeka ubhekabheke uexplayine woku ngeproximity ukhona ufana olapha uthetha nomntu ndisevenkileni funeka uzobela ipiktsha ngale ndawo banokuyisetyona injalo kaloku uyapho nje elandelayo ikhona uzayibetha ngevideo call. Uba sekwe-state of insecurity uzawuthi ujikele esirumle.
hayi bendibuka nje intlele ndawubuye ubuka awenzakele kuyakonzakalisa bekwatshaka i-problem yabantu kwesaa state bacinga kuzaba kanti ngoku lo kuzaba libanjwa elifowunelwa oko ubomba yeyandikwazi ukwenza nto ikhole emva kwekhona lo mntu ufuna uqiniseka wenza ntoni hayi ndiyatya wenza ntoni hayi ndikibuvasa wenza ntoni hayi ndiqalisa uvula incwadiko usengxakini lo uthi ndiyakhamba uzawenzakala uhleli umntu okubuza xa uyi-sexual connector ithetha ukuthi umatured in your understanding of the person that you love. If inkosikazi ndingathi ndigoduka ndisuke emonti ndithi kuyo ndiqathukelwe livili ndisecambu kwendlela ndizawulala apho nkosikazi kanti ndizawucela indawo olala kwimizi engaphesheya ayizoba restless ayizoba restless yabona xa ungathembakelanga uthi uqathukelwe livili umntu ebuzawusala endwanyeni xa iyaxoka le akovuli mqathukileyo because umntu ongenanyani lo uthi uqathukelwe yintoni. That love is not matured. That love is not matured. I-quarter-past ngoku nam ndiyagqiba ngo-quarter-past mama ndifunde le chapter ithi love is patient. Love is not jealous or boastful or proud or rude. Uthando is an attribute of God. Ningacinga ezinto zithethwa nguPaul uthetha nathi because isiphokozelo once our hearts are filled by God. It does not demand its own way. Wayicacisa kamnandi omnye umfole nto yoba uthando lidimandi indlela yalo esithi yasi xa uhamba nenkosikazi yakho nifika isitulo siyi-one uthi kuyo nkosikazi ndicela uhlale manzawuma ngeenyawo ithi inkosikazi siyihleli ithi isithando samana uhlala phantsi ume ngeenyawo hlala mandada uthi sowuhleli uthi hayi mama izolo uba uyakwenzeka. In other words, uthando puts the other person first. Prioritize neba kuthiwe ehlala sithando sami utshoni kuphelele ungahoyi uba le ndoda kwenzeka istress zakho ujonge incwadi uthando by its definition lijonga kawutwazi lifuna ukwenzelwa alifuna ukwenzelwa neba uhleli nje ungumenzelwa nawundenzela nini into ethile akundenzeli yabona mthando ayililo. It does not demand its own way. It is not irritable. That's why nkosikazi leya iye shop iyofitisha impahla ibapha hlale phansi and-irriteyitwa yinto othi nkosikazi yami itshintshe impahla yami nkosikazi leke iconywe ndim iphume ngale nto erhadi ndixelelokwe mani ngaphinde ndiyakufaka enye isithando sam iphume kwanika andikholwa mani olwa yini ngaphinde uthenge. Love is not irritable. Awuthi xa uhleli ubuniki urestless matheza wafuna ubundisaphi inkosikazi yakabantu eyam ndiziqeqeshile ndiqeqeshe bantu not because it's natural to sit there kulaa venkile ndibukele inkosikazi. I-natural inclination yami ifuna ukuphakama ithini ihambe but umntu ondim othi utshatile ofuna uappreciate inkosikazi yakho oyaziyo i-value yento yoba how much more ibalulekile le nto yoba inkosikazi manethi gcina le ifitting ifike ndihlela apha ndinxumile ndingekho restless ndingekho irritated. Xa sesiphuma nala plastiki igcwele ubomi buqhuba kakuhle akho ndisixabanisayo niyayivale laa nto funeke uziqeqeshe ngokwakho. Love is not irritable. Nezi ndlela esimosha ngayo uthi
Uba uThixo be-irritated ngekudala sonke sibekwa. Neighbor bazalwane ngendithethela. Love is not what? Yasuba nezinto ezike zithi iyandoyisa ke lento le-shopping ngokuqala. Yabona ukuthi uqala ngento. So sophuma ngo-8 qala phansi. Yazi into ephumisa ngo-8 le kungahlali phansi. Then izawuphuma kuba uyi-appreciate uncome ukuthi hayi nkosikazi hayi le I don't think le nto imenza umuntu athi kaxakeke ngoba akanaye nomntu omu-appreciate. It keeps no records of being wrong. Uthando. It does not rejoice about injustice, but rejoices whenever truth wins. Love never gives up, never loses faith. It's always hopeful, endures through every circumstance. These are attributes of God. Yes. Love is intentional. It's expressive. It is responsive. So ukuthi usenzelwa an act of love. Ungachukumiseki, ingakakwenziwanga. Understanding the love framework deepens in intimacy. It is Christ-centered. Love is a precious gift which we receive from Jesus, pure and holy. Or pure and holy affection is not a feeling but a principle. She's the most beautiful woman in my heart. Not because of Obadi Basha, but you and Chapa. Yeah. Each other by. And no one can not the trouble never be better times of disqualified. No one's a warning there's a person who might call a little of disqualified. Because was documented. There is a very application of business disqualified because not the kind of body. She's the best. This is a principle. The principle, I have emotion, I have feeling. Then you find the kind I am. The principle. You in the company shy. I have some colleagues are trying to call them to see more than a days before they shall answer. Good. Confusion. Stay to somebody in the army. I would agree now. I would or I would these are principles, so calculation, the choice that I have. And work for me. There's our principles. In a 10 years, I'm telling you, Uboma simple. Umata Rumi, don't get them 17. Women 17, don't get them. I put this increasing uses to be. Well, it takes so that you hide, you hidden now, and you go scars. Abandon. Then go scars, and don't I am don't know then I don't. The family and go full of sasa, the women do hiking sport. Kalamande, if you got our mounting at a some people of class of us. Then down in our doing. Yeah. Tula kome ko ya. Ozi funele okwa. Bathumela abantu. Bamaphokelo akuni. Obufuna mbani. Uwe umuntu lapha wena uthi